Ei hi no bacche aro, ja hok. Jidukko manuj ecche, tumi Buddho pujot eccho, jara ei no paron, bekkuno sidu mongol kamona, jara ei no paron, ham horoje bondi oi reyon, tara sidiyo moitri bhabona ragenei ecche Bhogoban Buddhore, dhormore aro songhore bondona gurinei 10 minute, 12 minute oleyo hoyekkan Buddhor sikke hoda. Bhogoban Buddhor sikke hoda, sindi ekka hojok hojak no gocche de guri guri, siyen ekka ringi jeyo hudu iye gurinei. Te iye gurinei nibir guri sunona. Dhormo hoda sunode ek bhantere ringi se tana eye contact obatte sittobon no lore para. Ditiyoto olode sokkun hadi tana denottun ekkan position dhormo desona otte. Sokkun melle obak bhantere ringi no jebe, jindi pai ringi jebe, sittobo jindi pai jedera oi. Te senotte sokkun hadile sittobo indi undi jebane suni monan doi. Ar sokkun huli dibar mone holeyo guru thakur bhante bor proti ekkore ekdagi gurinei ekaggro. Sokke puranot somme hoide ai dhormo hodagani bidiredi sroddha chitte. Ja hok, ecche jedokkon somoy age, pottomot Buddhore, dhormore, songhore bondona guri. Holim do mui 1-2 minute anapana bhabona, mane sigi dimbe hille bhabona hoda sujug no pei. Ebong hodo bojore ekbar lagot pabi jibonot pottombar dega oye. Tachara ei hijecche iyet hobar balokkani tai ekkan speech-oi 1 ghonta loi sedokkani hoi para no jai ono. Seatte dhormo desona jokke sokke sujug pai, sunona, guru thakurottun dhormo desona hoi di janon, hoi paron. Enne bhantettun gyan utponno oi, ogyan dur oi jai oi, mitte dristi dur oi jai oi. Je dhormo hodagan tui agedi suni no pach, siyen suni pai. Jen agedi sunnoi, siyen aro ditiyo bar sunile aro ekka puranan taja oi. Edokke gurinei. Senyotte te sroddha jagine jagi sil, somadhi, progga, dan, sil, bhabona palon gotte gotte punyo parami strong ode ode manye nirban lab guri paron dhormo desona sunile. Senotte dhormo desona sob somoi jehetu suni no pai, ekagro ega mone ekko sitto loi sunona. Bojong hoda, ha tenga honna hei dilogoi ei holi jugot, hallo honna jaguluk, kallo honna sugor der, benne potte mogoda rada odo banney don, ole hocche bajadon. Hoto hissu jaguluk, ha jaga jobin do honna jamela olo, hare honna hi gorilo. Ei banney hoda nitto suni pai jeni lub, rag, ingse, oggene, odhormoi pura. Jate kalena dhamma sabanang okto okto somoi pele, somoi nigilene, somoi banene banei dhormo hoda sunona ekka puranan gobin guri sroddha jagibette, puranan ekka hajebatte, Buddhor sikkeyan palon guribette. Ja hok, jara jara ecche ibot eccho, dan, sil, bhabona ekko giri hi goro. Tumi dan do palo, dan do goro, silo jittur pare jar jittur juron lage palo obo. Bhabona jinissuno tinogan jinis amattun jokke jokke pare practice gorana dorkar. Ontor mono sittobore ekkan jagat olor guri lokki guri boje thoi janana, ei jinissen jedokkon pojjonto no sigibo je ekko unu age dan, sil, bhabonattun. Dan do goror, sil do palor, bhabona sittobo, ar bhabonagane olode ajol sittobo aro porisuddho gore. Igun eke opore. Dan tiyag jinissen doye meye e dhoronor jinissen no thele ei manuchchune silo pale no paron. Sette dhormo palade palade bettun je quality gan jage manuchchorot dan guribar mone hoide. Hoito ektal sil pale no pare te, sosong manye dokke. Hintu je dan guribar sittobo hamakkai jage. Ei dan por poredi, se poredi sil, sodachar, se poredi progga, bhabona, olode ontor mono sittobore lub nei, rag nei, ingse nei, pijum nei, obidya nei, oggen nei bade ontor mono sittobore ekkan jagat olor lokki guri boi thoi janana, ei sikkugan je manucchobo guri no janibo, jinghanit ups and down elegoi te jaguluk puribo. In fact, bhabona goranar poddhotibo jokke tumi sigi paribagoi, joto buro oba toto ekkan loneliness jinis manucchoror ejede. Senne se somoibore ekkore best utilize guri paribe de, lonely feel no guribo ar. Mane siksikke dang dangi lonely mane se jinissen kill guri pare de, iyot bonye jei pare de. Bhabona sobdo, bhabona jinissen jodi janile. Hitte ole tumi songsarot so ecche 10-15 huri bojojje manuj, sedokke manuj ole sagor majority. 30 bojocche, 35 bojocche golpo diye bereye sereye se sagor. 40 bojocche ole je jodatto agon. Hintu 50 bojocche manuj togeba ekka hom oyon doi se. Sokke morede somoy ejette manuchor se somoyot prai. 50 o uguredi het sokke jeba het bojocche manuj togele aro majority hom oi ekko bana. Hedo ugure 70 bojocche manuj togede adamanot aro hom. Jidukko 12 bojocche, 20 bojocche, 25 bojocche, 30 bojocche agon, sigun do birat majority. Het bojocche manuchun gulek guri se adamot elade, jara jara het bojor oyon togeso na tumi. 70 bojor oyonde manuchun, jara oye ei langelot ekko, o langelot ekko, aro laga. 80 bojocche manuch do prai hom. Ek adamot dibe tinno, tinno serbo tande, sibe ye adu pire jagoranotte satte no pare, tokon ole bere sere hoito. Se somoyot jehetu ekkan communication mane iye generation gap thai de. Ekko 80 bojocche manuchchoro hoda sinde bhabona loi ekko de 10-12 bojocche guro sinde bhabona no mijedi. 12-20-30 bojocche sinde bhabona yo no mijebo, gabucche pugo saba sinde bhabona. Sokkene jehetu tor golpo diber, solpo diber, berebar serbar, bondhu bandhobbun hom oi jeyon noi ikkunu. Hoito mone hole bere no paror, adu pire jontrona, icche golle monane hole yo heyegan no jai ar ikku. Heyegan ikkunu gor oi jeyegoi, bije bek dola dok norom gada jeye oi jeyegoi. Buro ole. Se somoyot goranot bej gurinei boi theban ikko manuchchore. Te ajar posaba, gom posaba oleyo do hono din no obo, hono amonore somoy di no paron posaba oni. Suguri baganot ja poribo, jumot ja poribo, sagorit ja poribo, businessot ja poribo. Bap mare ei somoyot jiddur pare hintu prottek bekkun idot jidukko manuj eccho bekkun je jattar puo ami. 50 bojocche manuj ole toro bap ma agon do elak do, 70 bojocche ole bap ma elak do, ugurettun sori no pore. Ei jinissan prokriti niyoman bujona dorkar je ekko somoye jede manuj hedo ugure 70, 70 ugure 80 joto obogoi, sikchikke lonely jinissan feel oide, golpo solpo diber, time pass guriber manuj no tan. Hodo somoy se buro manuj debade tumi, honobar jodi bera gele hara iri dibatte no san, golpo diber mone hoide. Se somoyanot dagedi ekko manuj, dagedi ekko golpo solpo diber icche oide. Karon dinnobo ekko mane lang langiye sikchikke guri boi thai ekko manuj. Ei sangotte po sabai bana bile babare era maje bhat dongor okto ole bana bhat tat dongor loi ba her. Bana bile mui hajar hajar lakh lakh tenga hamangor. Seni seni je ekko somoyot bap ma bekkan huji no on. Se somoyot bap mattun buro burittun hi porane mage? Mo pobo dagedi golpo didogi ei jinissan porane magede. 80 bojocche, 70 bojocche manuchchoro se dhon doulotor trishna hom oye goi tar ikkunu se boyosot. Tattun porane magede, mo pobo dagedi dinei de hakkon mo loi somoy hade do. Mo pobo dagedi dinei de hakkon mo loi golpo didogi. Ek loge bhat hedong, nangor madi do. Mo pudo bo nadi dine mo loi somoy didak, ei jinissan mone hoide. 70 oide 80. Hedo ugure utte goi feel oi ei jinissani. Se somoyot, se hotte se somoyot bap mare bana tenga poije dongor, era maje bhat dongor, sedokke noi. Se somoyot time an most important diye porede jiddur pare ai. Hintu ekko podo hono 24 ghonta to loge thei no paribo. Ham dhanda jingani poja badattun no agon gudi ham dhanda gora pore. Hintu se somoyanot bujje puriba ekko buro manuj jokke lang langi thebe. Bhabona gorede poddoti bo jokke janibe tui hingiri bhabona goronde. Anapana bhabona. Jar oye simple. Bhabona do 40 prokar somo. Dan dhormo gorocche seniyo idot tuli tuli sroddha jagacche siyen bhabona. Saganusoti hoide. Ama Changmai honde je hi didai nang hinile bile gom noi. Noi. Monot joto jagebe, sositto jagebe, punyo briddhi oide. Didai nang hinile hokke gom noi. Mui te dani di, mui 80,000 di parongge, hono jone 80,000 di no paron, edokke poda nigalibatte, manjore ekka tole degebatte, mui bej dani di. Iye do ohongkar bidiredi. Hintu mui sibot danot tenga dan gocchong, osokkere dan gocchong, bhantere ekkan bebohar jinis dan guri pacchong, monanot joto sroddha chitte helibo tor, toto punyo oide. Iben olode saganusoti. Moitri bhabona, poran bolar proti moitri bhabona gorana. Iti pi so bhagava buddhanussati, dhammanussati, iji ei dhamma iyegani, bhabonagani. Sini jage jage chitto bore bhokti loi ekagrota gorana. Aro se oboladi hi age? Anapana bhabona. Nijechan somileyo janana, nijechan nigilileyo janana. Olor guri. Ikkunu Baredi hoto hiju suguri bagan, am bagan, gari gora, mok posaba, mobile lo hara hona, football hara hona, oi hoto hiju sitto je manuchchoro jage, seni bekkani bondo gurinei ei somoyanot bana nijechan olor guri sei tenede sittobore ekagrota gorana. Nijechan somileyo janot, nijechan somer, nijechan nigileyo janer, nijechan nigiler. Lamba guri nijechan tanile janotte, lamba guri nijechan jano, tanongor. Ei uguredi uttonot Nagobola doranot boyer bajette siyen hobor pebede o nijechan lamba guri tanongor. Nijechan lamba guri bile gelongoi pelangor bile dokke guri. Se somoyot nijechanore bole bole lambayo no guribe, tui bole bole badiyo no guribe, dum docche guri bondoyo no guribe. Natural flow onei oi nijechan eje jai, eje jar. Senore sene se sittobo ekkan jagat tona sen sigibe tui. Ditiyoto olode nijechan sade tor lub no jage, rag no jage, ingse no jage, pijum no jage, mogorami no jage, oggen no jage, obidde no jage. Ei dhoronor durbhabona no jage. Pure sittobo jagette bana soja gurinei nijechan somile somer, nijechan nigilile nigiler, tanile tanongor, pelele pelangor, ittur gurinei. O, porisuddho. Jahok, lamba somoyot ektal hobor no jai, iye 59 oye. Enjori bhabona sitto, mane sigena dorkar amattun bhabona poddoti. Aro ekkan hom 4-5 minute thani dim, jahok. Gai gai bhante je siyong tiyong do iye, mane 10-15 minute ekka bej ole oi garotte do osubide no. 15-20 minute siyong hale je tagor hei para jai. Ekkan jinis olode hoito tomar idugo adamoro ekkan je songsoi hoito. Onekke hidokke guri bujo, ei borsa bachchore ninei hoi ekkan hoda hobatte jam. Je hoito hodo somoi bhantegune baredi thandoi, honokko bhante borsa bajo somoyot je pare ne no pare, ei bisoy lonei loi Bhogoban Buddho hi hoye, ei bisoy hiju ekka tomare mui information dali dim. Jahate honokkan mitte dristit, honokkan bhul bhrantot puri no puri, tumi honobar oporado sikar no ogoi para, sedokke no ogoi para, oggen obidya dur oi jai oi para. Bhogoban Buddho sikke hi hotte, ami Theravada Buddhist tradition-e borsa baj dhori ami, uo dhori de 3 maj. Asari Purnima arambo oi, Asari Purnimattun dhori Sagon, Bhado, Asini Purnima. Te 3 majcho ami borsa bajot dhori Theravada, mane Buddhist bhantegune. Hono ekko bhante hi, hono ekkan emergency karone Asari Purnima bot dhori no palle, Saono Purnima bot do, te specific reason thele siyot tara borsa baj dhoron. Hono ekkan karone no tangore hudu jeye dokke gurine Saono Purnima bot dhori pare. Te ikkunu hoda ejette ole borsa baj dhorana huttun sristi oye, hittey Buddho borsa baj dhoribette oye. Jain dhormabolombi ei je langda bangda thande sonyasigun, igun do tara iye balok kotor do tara niyomani dokke guri. Bharodor moddhe aro traditional akke hoyekko sonyasi tara mane herani sinileyo je pap oi edokke mone guri thak tara. Gaj gajara je marileyo je pap oi edokke guri mone guri thak. Se hotte piyej no han, alu no han, oi je iye piyejchunot, piyejchun lagele je edu gaj oi de edokke guri no hodokkani jinis. Hodokkani jinis age. Te tara hi guri thak? Se sonyasigune borsa halot jindi pai no beran tara. Sen ekkan tradition elode Buddho amolot. Sedokke manuchor ektal balukko sen maniye elak. Tara mone gorakke gaj gajara urileyo pap oi edokke. Hintu Buddho hotte ek babotte poran, gaj gajarat ek babotte poran ai seni amono porano dokke do noi. Age sotto, sot sitto nei di. Bedona, se jinissani tara nei gudigi. Jatte ekko pigire marile, et marile, manuj marile, jedokke amar panatipata oi, igun marile panatipata no. Chitto nei de tarattun, edokke nei de, jatte tara living being noi, ama dokke gurinei. Buddho olode super scientist. Te hi oye, sokke dino tradition olode, sei hoyekko dhormabolombi, sigun Buddho dhormo no, onyo dhormabolombi, Jain ba onyo onyo iye. Tara sadhu sonyasigun barijet no beredak. Barije berele hi oi? Ui, iye, barijet joro dinot her ter nanagan poda pudi ude do. Sini uro jai de. Indi undi berele sedokke. Satte odor para tara no beran, mostly ekkan hiyongot bej durot no jan de ai dokke gurinei. Te Bhogoban Buddho abirbab onne bhikkhu songho jokke lamba ektal hajarottun lakh oi jeyon doi. Te se somoyot sekke borsa baj ejo song iye gurinei bhante bekkunore dhori petti jani Buddho rule bani no de ejo song. Jara dhoron dhoron no dhoron. Te manuchchune borsa bajo somoyot bhantegun berande. Mane borsa somoyot hono ekkan hame, hono edokke edokke guri hoito berande ai tara. Edokke guri ek jagattun ek jaga jan. Te ek dagi manuj jigune onyo dhormo iye guriye influence elak. Ai igun edokke bhante ba sakko putro un, Buddho siccho un. Ai goda bojor bojor berande igun. Hi? Bari jebo ele pekkune bhat somitan. Ono onyo iye huk jug ole tara je ekkan particular thai, joro dinot olor guri thebatte. Hai, sakko putro un do, Gautam Buddho siccho un do, ajar majo no lage, saon majo no lage, jokke sero sar berade theke. Ar tara do goda gaj gajara sara, dhan kitti, hoto kiju phol phulo juba, her ter udi, ini bekkani urot thabo oi tarattun. Edokke criticize goronde. Te Buddho degette, jodiyo her ter bodo iye golle do oporad noi, porad nei. Tobuyo manuchun ei iyegani tenede, bhante soromonottun tarar already se chetonabo somme enette, bhantegun berele tara sigunore ringi jebar mone no obo, sroddha no jagibo. Hai jokke no gunibak ki dhormogan tui sibatte sujug no ibe tui tarare. At least tara monano hiju bujebatte ekka, o sale, te bhantegunore borsa baj dhoribatte oyede. Borsa baj dhoro bhantegon, 3 mas song bari jebo. Nibi duri den sadonayo poripokko obo, bej indi undi no jeinei. Te ekdino, mane ek ret bhat habore goi senne podot no jebatte hoide ai Buddho. Se bili ekkore bile je odo sat jei no pare, senne noi, se ekka reason age. Ham horonye gurinei bana bana bolle maribatte jei no pare de, borsa bajo. Reason tele hono ekkan dhormo desona sunibek manye, hono ekkan ontorayo oyede, bap ma osuk oyon, guru thakur osuk oyon, hono ekko bhanter bile habor pelebar mone hotte bile sitto bisolito oyede, hoito tare bujebatte ta sittobo hono iye oi nahi, nibir oi nahi, se dhoronor ekkan koruna jagene jei pare bhante ni. Sedokke. Borsa baj dhorile je totally jei no pare, senne noi. Hoi dinotte jei pare? 6 ret 7 dinotte jei pare de, odhisthan gurinei guri. Sen tui mone hole Pali bhajadi ho, mone mone ho, Buddho bo salam guri ho. Mui bile 7 ret purebar agedi ebot. Oruna hoide, ami do scientist-une ikkunu do 12ta bajile next day bo doro noni. Ecche bile ecche hoi tarik ki? 16 tarik. No? 12ta yo bajibo redot, 12ta 1 second obo, 17 tarik dhoribo. Buddho siyot no dhore. Buddho hubot dhore? Oruna hoide almost second dada dak don de, se somoyot gurinei sibere siyot olode dol por oi jede manuj sin paide, o pholona do berar ekka dokke guri sin paide. Se somoybo ole sale next day olode ai Buddho binoy onusare. E se somoybo par oi jai song, thei no pare hoide 7 ret oi jai de sokkene. 6 ret thei dai 7 din oi gelo goi, aro se 7 dino rettoyo 12ta, 1ta, 2ta, 3ta song jodi hiyongo bidire firi ejecche di oi. 7 ret cross no oi tore jo, ebeladi dinno agede. Hintu manuj sin paide se dol por oide sin paide se somoybo oi gele goi, oruna oi jeyegoi ar iye de, next day 7 ret oi jeyegoi, 7 ret ekko bhantette oporad oide ai, dukkatta obotti dokke dhoronor oide ai, borsa bajjo te are pelai. Borsa bajjo are pelai mane te je sot borsagan tar oboyo, hodokkani binoy kormo, kothin sibor dan ei se guri no paronne se iyeganot. Borsa bajjo te se ta sedokke iye gurinei. Te bap ma osuk ole, nije osuk ole, hono ekkan. In fact, Buddho amologot ekku sroddhaban dayoge, te ekkan hiyong tuli dede bhantegunore. Se hiyongan bari je somoyot sara oye goi di, July mas, August mas guri sara oye goi di. Tattun porane otte, o sroddha jakke de loge loge dan guri do. Hiyongan sara oide poran dol boli sroddha jakke de. Hoto aoje ekkan hiyong tuli dong, bhikkhu abaj tuli dong, bhantegunore. O, loge loge poran dol boli oide, eto sroddha jakke de dan guribatte mone hotte. Te bhantegune, borsa bajo ma hingiri jebo gurinei guri no jan hudukko bhante. Te dayokkottun osroddha jagi jebo mare. Edok duge hoito heye gam pelenei bile tenga poisa haminei hami. Buddho sasonor mongolotte mui je ekkan bhikkhu abaj hiyong tuli dong. Iben dan guribatte bhantegune mo idu no elak, sujukko no dilekke gurinei. Ta monanot ekka birokti osroddha jakke. Buddho ama hanot pocche goi siyen, se iyegan. Te Buddho hotte, "O bhante lok, sedokke program ole jei paribi. 6 ret 7 dinotte jei pare de. Mui bile hiyong dan gorim, bhikkhu abaj dan gorim, siyong ebar ekkan ghor dan gorim be borsa bajo somoyot." Odhisthan guri jei pare de, 6 ret 7 din hoide. Ui se bana 7 rettu 7ta ba 5ta bajibar agedi eja pore hoide second ta tak almost se manuj sin paide se somoyot. Se bidiredi hiyong lung lege tar posa bacchun no bange, oporad noi. Dokke ami do Burma, Thailand-o bhante loi jokke porichoy oba, tumi internet-ot tomar do senge friend-o nei obo, iye do nei obo. Deba je borsa bajon. Sita Bujiya do, 92 bojor oye, Burma iyer moddhe bego dangor iye bo. Deba de tumi, Modhu Purnima oi New York palar loi de. Modhu Purnima. Sita Bujiya do. 90, 92 bojor senior. Burma dejor bego dangor bhante bo. Uma, Modhu Purnima do borsa bajon porello. Ahe New York aro Burma sidu borsa baj docche, New York Modhu Purnima palar loi de te. Dayoge phang gocchonde. Dhormo desona sunibatte, o bhante, ami dhormo desona sunibo. Doye guri amare Buddhor sikke ekka sigei dagi hole yo je pare de. Soret sadin. Haron jehetu Rangoon-ottun gele plane-e ekdin gele lungegoi New York. Te 7 dino bidire asa, garu firi pare goi. Ta borsa bacchun no bange de bhante. Russia sidu ekkan birat hiyong bajjon de. Burmattun dibe tinno Tripitok seyarot jeyonde, Burma bhante gunde. Eto guno somponno manuj dele mada longebar mone hoide Bhogobane to. Tripitok, ami do ena modotta Bhogobattun, ei Ponchosil battun agun onege no jani ami. Tripitok de monot porande, mama bhante agonde, babu. Magoro babunottun aje jetto dok, igunor sutto hole, dinno boretto hole, yo hoide bekke. Ei Tripitok monot porande iguno. Tui bijer guribe de, bhante, omuk iyebot bo, Buddho ibo omuk desonagan dede, sibe hudu delo hoide? Jodi bijer gorocche, mui hitte tokko boi madibe na. Se golpo bo olode omuk boibo dai, Digho Nikayot omuk sutro page number o 250 dibekke hoi senne geni bhante igun. Tripitokor huboyon de igun edokke. Homma homma dibe tinno Tripitok jeyonde, oi Russia sidu. Bor ekkan hiyong ussoro gocchonde, borsa bajo somoyot. Karon ikkun ole plane-o juge bek guri je bek guri ebare oi hono 7 din jano pore adi adi. Hon borsa somoyot Burmattun jeyonde biret biret Tripitok siyado hoide sodo age Sita Bujiya do. He sidu 2 din 3 din hiyong ussoro program guri garai. Sotto ukko bannone biret Golden Pagoda ekkan dinedi. Se ussoro dan dhormo guri aro firi lakkoi. Borsa baj no bange tara. Buddho ela gocche. Bina hame ene bolle marim boi, bile edokke gurinei bile beratte. Sokke hintu oporad oi. Ei jonno tele edokke hodokkani elo. In fact, ekko manye puotte boanette, jitte puodette, oi ittun bile se, tenga dorot bile ekko tor sroddhaban dayok bai dokke dayoge. Sroddha gorede tore. Bade, mo jibode bo dongotte. Tara jinghaniर suk santi obatte bai mo pubotte bo anongor. Tara jinghaniर suk obatte, mongol obatte bade ekka ashirbad degi, dhormo desona degi, tarare ekka ami dan dhormo guribong, dhormo hoda sunibong. Ai hole, but 2 din botte jebe, mela tela, mela do tare se berani hotte se ini do onon, ini oron. Ashirbad dibo hoide te. Dhormo desona didai, aro 1 din 2 din deda but guri, 7 ret pujjebar agedi jodi eje hoide oporad no oi. Sini do je pare de. Buddho Binoyot Mahaboggo moddhe biret ekko chapter age se. Hintu bina hame 7 din par oye goi, hono ekkan iye ole goi. Bana bolle maribette, adda maribette, iye guritte. Sokke de ek giri do no pare, tatte obo na do. Hintu hono hame osuk oye bile bejara. Kecche bojan osuk ta, osuk oye. Aijol jeye takke takke, doctor-une hodonde, ibe bile dokke guri 7 din darugani hei ai bile aro bile omuk omuk test guribe, ese guribe. Te do hono 7 dine firi no paribo goi ar. Senne otte otte te 7 din tar 7 ret par oi jeyegoi. Bhante bor borsa baccho bangibo, hintu tar je senne bile ekka norogot puribo goi je oporad oide, sedokke noi de. Bana kothin sibor dan je guri no paribe de, ei iyebot se iyeganittun bonchito obode. Sedokke de. Karon osugor belai de. Buddho sikkean ole moddom iye se. Senotte hodokkani information do ami onege hobor no pei, onege iye guri hobor no pei. Ama idu yo sedokke, idu yo hodokkani. Ama idu Changma somajot ekkani sommede borsa bajot bocche mane ekke jei no pare, bile sedokke yo noi. Hokke jei pare, hokke jei no pare. Ibe ekko detail chapter age, se bekkan hole 1 ghonta to bej lagibo. Hittey Buddho amendment gocche, hittey Buddho hubo aro holi diye, dokke dokke guri pare, dokke dokke details age se Mahaboggo muye moddhe, borsa bajor moddhe. Senotte iben olode Buddhor sikke, siyen olode tomattun ikkunu iye gurinei. Te ja hok, tomar bekkunor gyan jagok, dhormo jagok, progga jagok. Ei je Buddhore, dhormore, songhore tobona gurinei guri. Gada bhat madatte upasok tui ne gada bhat hicche di. Ekkore puroni dini do ditti ami. Mui Bangla medium pocchong no. Sigunottun dhurinei ami ei Buddho pujot gadabat madi dong. Ekkore gadabat doro suninei ekka puranan hi sigun okto jinghani hi de thikte. Sokke ama sidu ui iye ekko bhante dedo. Mok bhante. Jeredi bol oye goi te sere bukko jameibo hode jeredi sere bukko, sere bukko ta ji bol oye goi te sedokke gurinei ai. Se bhantebo amar ekkore Buddho photo agana, belun urona, guti agana, hi hi je Buddho photo agana seni sige do ai. Se dori gadabat madana sigeyon de amare. Se jinghani idu ditte de jahok, Buddho pujo mohapunyo mohafol, Siboli pujo mohapunyo mohafol, ei dan dhormo silor punyor phole tomar bekkunor din din ogyan duribut ok, ondhogar duribut ok, dukko durdosa hada jokkoi, gyan jagok, progga jagok, Buddhor sikkeni palibar moto sroddhar sompotti tumi jidu jede jat lab guri degoi. Ongo protyongo bek mon puran dol onei oi. Jonme jonme Buddho sikke pedongoi ami, Sotguru Thaguror dega pedongoi. Ei kamonagan gurinei mo hodan thum gurilung.